Tataloa Mata Jesse Su'a. Tato ifo matatalo. Lea tua lo fae. Faapei mole ne asusa. Faapitua mole whanau. Faapei lo angalele ia I mātou I aso uma. Faapei lo alo pele o Iesu Keriso. Hua whaola I mātou. E whaatoe se atu I lau a fio I mātou se se. Manga sala. Ie whaatasi mai la mātou sauninga. I le nei aso, Manuia mai, I le swafu Iesu Keriso, mātou tatalu atu ai. Amen. Malo si le fili le se au ngā le ele ama pala pala e alofa mai pia le atua le tama le tele o anga sala whaavevesi solo tangata a o le mana mai lungana te se ua le to asa I le tele o anga sala whaavevesi solo tangata a o le mana mai lungana te se ua le to asa Ina ia maua e oe maa o le file mu tasi le loto I a Iesu oli la ia ma wha manu ua ola se tama I wei oa
our White Sunday service. My name is Annalisa Matafeo. My name is Remy Sua. And my name is Wesley Sua. We are your hosts for this year's White Sunday service. Ole pese wasau nia, tolu selau ona iwa. Faitawina ole tusipa ia, Wesley Sua. Our Bible reading will come to us from New Revised Standard Version, chapter 8, John, verse 12. Let us hear the word of God. Again, Jesus spoke to them, saying, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. May the Lord bless the reading of his word. Ole pese, this little light of mine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine.
Please welcome Remy Su'a for memorized verse. God is good. Please welcome Wesley Su'a for memorized verse. Ole mata'u ile atua. Ole matanga lea ole poto. The Lord is the beginning of wisdom. Some children live in different states. Here they are. Teachers in over 20. Casey, Kalea, Tau, Soy Fua. Ole la fai mato Lotu. Manuia fa Noa, Awa e Fanaina, Latou. Bless those who mourn shall be comforted. Amuia e mafia ai mafia ini. Ile amutonu. Awa e maona Latou. Bless those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Amuia e angamalu wa e fai mo Latou lenu. Bless the meek, for they will inherit the earth. Amuia e fa'atapuina le fila emu awa te ua ole alatali'i ole atua. Blessed are peacemakers, for they shall be called sons of God. Amuia e Latou mama awa Latou te iloa le atua. Blessed are the pure in heart, for they who will see God. Amuia e alalufatu awa alofa mai iato. Blessed are the merciful, for they will receive mercy. Just lift your hands and say,
No matter what may come my way, my life is in your hands. I know that I can make it. I know that I can stand. No matter what may come my way, my life is in your hands. I set out on a narrow way many years ago, hoping I would find true love along the broken road. But I got lost, saved time to wipe my brow, kept pushing through. I can see how every sign pointed straight to you. That every long lost dream led me to where you are, and others who broke my heart. They were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. This much I know is true, that God bless the broken road and led me straight to you. That every long lost dream led me to where you are, and others who broke my heart. They were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. This much I know is true, that God bless the broken road and led me straight to you. Great is our Lord, and of great power. His knowledge knows no limits. E silisili lava lo tātou oli, e telela na maalosi, e lea me whaamatalaina lana poto. Ni lava oe, oe le whai, taulanga sili, e mawalu, ngā oe i mea uma, alleluia, umato, omai, e foia te oe, via oe, via oe, via oe, Sing with me, how great is our God. Sing with me, how great is our God. And oh, sing how great is our God. Won't you sing it again? How great is our God. Sing with me, how great is our God. And oh, sing how great is our God. Tony. Ia Manuia o Matua Iola. Matthew, Faapei, Jonathan, Jared, Miracle, Kavena, Swesi, Milosi, Soifua.
Talofa lava matua. Malo le soifua Manuia. Latusi salamo mata upu tolufa. Fai upu sefulu valu. Ua lata mai le ali'i. Ie ua loto momomo. Ua ia faa ola fo'i. Ie ua loto momo ia. E masani ona tātou mo'o. Ma I mau pe ana mawhai. Ona tātou sosola ese mai whaafitauli. Le tinga o le whaanoa, polonga whaanoa. Ma le toi lalo po o ne mea la ititi, le fia e aso uma, e masani ona whaavaivai ai I tātou. Ua fola mai I le atua, e lata I le loto momomo. Ma avea mama losi, loto tele ma le tu mau, e fesosuani le atua ia I tātou. Mai na whaafitauli. Pe atupu se whaalave, awe le whaanoa I le atua. Ua ati mala leko viti, ua matua oti, tuu ainga e le tuitinga, o le tamaiti ua fitangisi daddy ma mami. Ai ui lea, ta utino e te mana o mia, le fesosoani a le atua, ma whaafitai I ate ia e lona mafuta mai. Wa moi mai tuunga mau wo a inga ma matua. A vea leo ta maiti se o fofonga o le tai au fau. Wha moli sa moa, whai lo tui pui e ola a ta maiti. Ola ai oe, ola ai matua ma ola ai au. Fetalai Iesu, Ioane se fulu mata upu se fulu ono, fuai upu tolu. Ua o fai atu nei mea e a te outou, ina ia outou maua le manuia e a te au. E maua fo'i outou o le puapuanga I le lalolangi. A ia outou loto tele, awa ua o manu malo I le lalolangi. Ia manuia outou matua, aiola mato tamaiti soifua. O le pese wa saunia. Word from Pastor Fangalilo Matafeo. E mua I mua whaafitai le vi inga I le tua, I le lofa malonanga le lei. Sa mua,
O le ngā ruenga le nā le nganga pa ia malana whanau le ne Iesu. A whai wā whai o si whinangalo. Vi ia le lofa ma le anga le leo le tua. Lara salamu I Faapei. Tātou te fia I le lia wā e le leo ia. E wha vau lava o lona lofa. O puapua ngam whain tai tu mau pe lava ia te I tātou. Ai le ngata fo I lea, o lo iai lea nganga le leo le tua. Ua tau whaafonga masilang yo. I le tau ma whainga o le whanau. Al sifa whainga o le tai au fo. I Amerika nei mauna stete. Sa moa le atanu pele. O le nāre ngā duenga. A tau whaina le whanau mo o tau. Ia o tau Manuia. Whawhitai tele lava I le lofa ma le anga le lei. Ai tu mau pea le tua ia te tātou Iesu malava. E le mawhai o whangaluina tātou I lo tātou matai. Nā te taitai I tātou I tawtawhane o vai tawhi le mo. Nā te whawhosiaina o lo tātou malosi. A wālo o whawhitai ei pēr I tātou I puapua ngā mawhaing tā. Ai le mawhai e le tua na tu la fwai I tātou. Ona o le atua o le alofa lava ia. Sa moa le atunu pele. Whawhitai I le mafuta mai I le tātou Lotu A Tamaiti o le nei tausanga. O nisi fwai o ainga I le nei tula o maua I le loto wha vau vau. Ia iai le wha mawhan whananga le tua. Iai fwai wha mai senga le tua. Nisi o ainga I le fia whawhitai I le tua. I le oloa tāua o whawai. Vi ia mwhawhitai lo nā lofa malunanga le lei. Sa moa le atunu pele, whawhitai tele lava. Whawhitai le mafuta mai. I le nei Lotu A Tamaiti, lua afe, lua se fulu maritasi. Se whafonga o le tai au fo. Let us close with a prayer. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the glory, forever and ever. Amen. Closing thoughts. On behalf of Siafofongo Letayofo Church, from us to all the children around the world, happy White Sunday, and God bless. Soy Fua.
Ia, o se tau mawhainga vai le nare si ufonga o le tai au fau, e wha umatuai le porkalame na I whanau, ia ele ngata o tamaiti o ro matu o mafuta I le nei talawhatai, ia ro Faapei foi o tau mawhai mai, ia nai whanau I nonofo mamau, io e o lo o au mau nisi o se tete o le atunu nei, whaafitai mo tā penanga, ia whaafitai lau sunga I li whaife au, Samuelu, Pasa Samuelu, ia mare tā penanga fo o tātou porkalame, ia mo le nei I tu la fiafi. E whailo atu o le tele o pespesenga sa matu whaongaina, ia o si vaenga le ua tau o le Tehila Little Blessings. Tehila Little Blessings. O I Latou tonu le nā o lo o iai ia nai pespesenga ma whatutunga ia piu fisosoni tele I porkalame al whanau I le nei tu la fiafi mo Lotu sila fia. Whamaruru atu o whaisi tu ai o le mātou porkalame ia o na sāwhia ngai mga luenga o le nei aso ia I le sunga fo I le li whaife au mai tele o nisi o I mātou. E mor te minei, tātou tu e wheloai I le aso a tai au. Ma whangasolo ai le tautua ma le au nanga so I fua ma ia Manuia Samoa.